Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan sekali lagi majlis ilmu pada waktu zuhur ini dengan juga Al-Asma'ul Husna. Kalau tadi pada kuliah duha jam 10, kita telah belajar dan mendapat pencerahan tentang nama Allah Al-Mu'assir. Al-Musa'ir. Nama Allah Al-Musa'ir, yang maha menentukan harga sesuatu. Nah, sekarang pada kuliah zuhur kita juga akan gunakan kitab yang sama, Al-Asma'ul Husna. Nama Allah Al-Bari. Al-Bari, yang artinya maha mengadakan. Nama Allah Al-Bari juga sebagaimana Al-Musa'ir tidak begitu familiar dalam masyarakat Islam Nusantara. Juga Al-Bari tidak begitu familiar sebagaimana nama Allah Al-Hayyu, Al-Qayyum, As-Sami', Al-Basir, Al-Hakim, Al-Qadir. Oleh sebab itu, marilah lebih kurang 50 minit ke depan ini kita akan bahas khas tentang makna Al-Bari. Pertama sekali kita ingin tahu dalilnya. Sebab nama Allah tidak boleh direka-reka dengan akal. Mesti ada dalilnya atau hujahnya atau buktinya tertera dalam Al-Quran atau sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tentang nama Allah Al-Bari tertera di dalam surat Al-Hasyr ayat yang ke-24. Firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Huwallahul khaliqul bari'ul musawwir, lahul asma'ul husna. Dialah Allah Al-Bari, yang maha menciptakan, yang maha mengadakan. Yang maha menciptakan, yang maha mengadakan, yang maha membentuk rupa, yang mempunyai Al-Asma'ul Husna. Nah, dalam ayat tersebut salah satu nama Allah adalah Al-Bari. Cukuplah ayat ini sebagai hujah atau dalil. Sememangnya Allah mempunyai nama Al-Bari. Oleh sebab itu Allah boleh dipanggil dengan Al-Bari. Boleh. Tapi dengan syarat, tulisannya mesti betul. Al-Bari. Bukan Al-Bariq. Tak boleh.
atau al-barik dengan kaf biasa atau kaf kecil juga tak boleh. Tapi huruf akhirnya hendaklah dengan hamzah. Al-barik. Al-barik bukan nama Allah. Atau al-barik juga bukan nama Allah. Nama Allah adalah al-barik. Alif lam ba alif ra dan terakhir sekali hamzah. Makna al-bari, kita berpindah kepada makna. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala, Ustaz ulang, sebagaimana yang kita jelaskan pagi tadi. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Sesiapa yang memeliharanya atau menguasainya, dia layak masuk syurga. Siapa yang menguasainya ada 3 makna. Dia tahu itu adalah nama Allah yang diwajib ketahui sebanyak 99. Yang kedua, dia faham apa makna setiap nama Allah. Dan ketiga, dia memohon kepada Allah dengan menyebut nama-nama Allah. Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Bari, Ya Khaliq, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Semuanya itu nama-nama Allah. Ya Razzaq, Ya Rahman, Ya Rahim. Nah, sekarang kita berbalik kepada makna Al-Bari. Al-Bari ada 2 makna yang sangat popular. Pertama, dengan makna pencipta yang mengadakan sesuatu yang sebelumnya tiada. Contoh, Bara'allahul khalqa yabra'uhum bar'a. Allah mencipta makhluk. Dia, yakni Allah, benar-benar mencipta mereka. Itu al-bari dengan makna yang mencipta atau yang mengadakan. Yang kedua, al-bari membawa makna at-taba'ud anisyai'i wa khulusuhu minhu. Al-bari dengan makna yang kedua, menjauhi diri dari sesuatu atau berlepas diri daripadanya. Tak mau campur. Itu juga membawa makna al-bari. Itu sebabnya dalam ilmu akidah yang kurang disebut-sebut dalam mempelajari akidah di Nusantara, kecuali beberapa tempat saja, yang dipanggil dengan aqidatul wala wal bara. Al-bari itu dengan al-bara sama. Bari'un, berlepas diri. Nanti kita akan jelaskan pada penghujung ceramah tentang akidah wala dan bara. Sebab satu di antara makna al-bari menghindar dari sesuatu. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Nanti kita akan jelaskan. Kita teruskan. Al-bari dari sudut makna ada 2. Pertama, al-khaliq dengan makna yang mencipta.
Sebabnya yang wujud hanya dua saja. Al-Khaliq, creator, yang mencipta. Yang kedua, creation, iaitu makhluk kita, manusia, jin, malaikat, binatang, tumbuh-tumbuhan, rumah, kereta, bulan, bintang, matahari. Semuanya itu makhluk yang dicipta oleh Allah. Yang kedua, Al-Bari' membawa makna at-taba'ud, menjauhkan diri. Dia membawa makna kita mesti menjauhkan diri dari segala yang dibenci oleh Allah. Kalau Allah benci dengan rasuah, Allah laknat dan kutuk perasuah. Kita mesti benci dengan rasuah. Mesti benci dengan zina. Mesti benci dengan judi. Mesti benci dengan arak, khamar yang memabukkan. Itu namanya bari. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini, "Qul innama huwa ilahun wahid wa innani bari'um mimma tusyrikun." Katakanlah, sesungguhnya Dia, yakni Allah, adalah Tuhan yang Maha Esa. Dan sesungguhnya aku berlepas diri dari apa yang kamu persekutukan dengan Allah. Innani bari'un, aku tak mau campur. Aku benci. Dan aku senantiasa ingin menjauhkan daripada syirik yang kamu lakukan. Allah gunakan istilah innani bari'un. Semua rasul benci kepada syirik. Semua sahabat benci pada syirik. Pokoknya segala yang Allah tidak suka. Kita juga mesti benci dengan bid'ah yang boleh mengakibatkan amal kita tidak diterima oleh Allah. Yang disuruh oleh Nabi, ikut sunnah Nabi. Di situ perlunya kita tambah ilmu senantiasa. Supaya murni tauhid kita tidak bercampur syirik. Supaya murni ibadat kita ikut cara Rasul, terhindar dari bid'ah. Nah, kita mesti menjauhkan diri daripada syirik. Itu namanya bari. Kita juga mesti menjauhkan diri daripada bid'ah. Itu namanya bari. Bukan buat syirik, bukan buat bid'ah. Menurut Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, apa kata Imam Ibnul Qayyim dalam kitabnya Syarah Al-Asma'ul Husna? Nama Allah Al-Bari mengandungi makna dialah Allah yang mengadakan sesuatu daripada tiada hingga menjadi ada. Betul tak? Dulu kita tak ada. Sehingga mak bapak kita kahwin, lalu kita akhirnya muncul sebagai anak ibu bapa kita. Ibu bapa kita juga asalnya tak ada. Atuk nenek kita juga asalnya tak ada. Hatta Nabi Adam asalnya tak ada. Lalu Allah adakan. Itu namanya Allah Bari. Allah Subhanahu wa taala mengadakan segala sesuatu yang sebelumnya tiada. Yang kedua, dengan makna Allah Subhanahu wa taala membalikkan segala sesuatu.
yakni dialah Allah yang mengadakan air, Allah yang mengadakan tanah, Allah yang mengadakan api, Allah yang mengadakan udara, yang semuanya sebelumnya tidak wujud. Lalu Allah Subhanahu wa taala balikkan. Kemudian dengan bahan-bahan itu dia menjadikan jisim atau badan. Sebagaimana Adam dicipta daripada tanah. Atau beraneka ragam makhluk. Dari api dia cipta jin. Daripada nur dia cipta malaikat. Begitulah seterusnya. Sebagaimana firman Allah bahwa dia telah mencipta sesuatu yang hidup berasal dari air. Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy afala yu'minun. Dan dari air kami jadikan segala sesuatu yang hidup. Maka mengapakah mereka tidak juga beriman? Demikian selanjutnya. Firman Allah pada surat Rum. Kalau tadi Al-Anbiya ayat 30, surat Ar-Rum pula Allah berfirman pada ayat 20. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab thumma idza antum basharun tantashirun. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya, kekuasaan Allah, ialah dia mencipta kamu dari tanah, maknanya Adam. Kemudian tiba-tiba kamu menjadi manusia yang berkembang biak. Abu Salman Al-Khattabi berkata dalam kitabnya Syarah Al-Asma'ul Husna oleh Imam Ibnul Qayyim, penggunaan lafaz Al-Bari khas untuk penciptaan makhluk yang bernyawa. Seperti adanya istilah Bara'allahul insan, Allah telah mencipta manusia. Tapi Allah tidak gunakan bara'a untuk langit dan bumi. Sebab langit dan bumi tidak ada nyawa. Tapi Allah gunakan khalaqa. Itu sebabnya Allah tidak menggunakan istilah bara'allahus sama wal ard. Sebab langit dan bumi itu tidak bernyawa. Tapi Allah gunakan istilah khalaqal insan. Allah telah mencipta manusia, bukan bara'a. Nah, hadirin dan hadirat berikut ini, kita akan bahas perkara yang cukup penting. Apa dia? Kesan-kesan pada diri kita bila sudah beriman terhadap nama Allah Al-Bari. Apa dia kesan positif? Cuma ada baiknya bila bercakap tentang kesan positif atau pengaruhnya atau akibat iman kepada nama Allah Al-Bari. Bahagian itu kita letakkan pada bahagian akhir nanti. Cuma sebagaimana yang Ustaz janjikan tadi. Ustaz ingin jelaskan sesuatu yang berkaitan dengan akidah. Iman yang kurang diperkatakan. Kita belajar akidah di Nusantara. Padahal akidah itu sangat mustahab. Akidah apa Pak Ustaz? Aqidatul wala wal bara.
Kita ambil perkataan al-bara itu daripada al-bari. Apa dia akidatul wala wal bara? Al-wala diambil dari kata wali, dekat. Atau wilayah, bantuan atau pertolongan. Itu wala. Wala dengan makna sayang, cinta, kasih, suka, menolong. Itu makna wala dari kata wilayah atau dari kata wali. Kita suka, kita kasih, kita cinta, kita tolong. Apa yang kita kasihi, kita cintai, dan kita tolong. Segala suruhan Allah. Itu namanya wala. Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala gunakan istilah bahwa Allah itu adalah waliyul mu'minin, penolong orang-orang yang beriman. Ada kaitannya dengan wala. Bila kita layak mendapat pertolongan Allah? Soalan yang mudah. Bila kita layak mendapat pertolongan Allah? Semua kita menginginkan Allah tolong kita. Syaratnya kita kena tolong Allah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surat Muhammad ayat 7. In tansurullah yansurkum. Bila kamu tolong Allah, niscaya Allah pasti tolong kamu. Oleh sebab itu, ingin mendapat pertolongan Allah, tapi Allah kita tidak tolong. Bukan maknanya Allah memerlukan pertolongan, bukan. Allah tidak berhajat kepada pertolongan. Tapi Allah SWT syaratkan, ingin mendapat pertolongan daripada Allah di dunia, di alam kubur, di alam akhirat, kamu mesti tolong Allah dengan makna tolong agama Allah. Tolong agama Allah. Sebarkan kebenaran yang datang daripada Allah. Suruh orang salat, suruh orang puasa, suruh orang berbuat ihsan. Suruh orang salat berjamaah. Suruh orang bantu membina rumah Allah, masjid. Bantu ma'at tahfiz. Sama ada dengan duit, sama ada dengan harta, sama ada dengan ilmu. Sebagaimana semalam Ustaz telah bantu, tolong semampu yang boleh. Kirim beberapa kotak 33 jenis kitab yang Ustaz tulis. Al-Asma'ul Husna, Tafsir Al-Furqan yang sudah dicetak sebanyak 8 juz. Juz 1 hingga 7 dan juz 30. Ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. 5 jilid. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah 3 jilid.
dan yang lain-lain, tafsir Al-Kahfi, wasiatku untuk ahli keluargaku, pedoman salat, himpunan salat sunat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semat Ramadan, munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah, wirid Rasulullah pagi dan petang, bahaya syirik, dan lain-lain. Bantu. Ustaz bantu dari sudut ilmunya, ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian bantu. Tolong cetak. Sebab kita tidak print, tidak cetak dengan baik dan sempurna, perlu bayaran. Itu datangnya dari ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian yang Ustaz sebut sebagai dana kitab. Dana kitab Uday. Jika perbuatan itu kita senangi, sukai, kita tolong agama Allah dengan cara begitu, itu namanya aqidatul wala. Itu namanya aqidatul wala. Ekoran daripada kita tolong Allah, tolong sebarkan ajaran Allah yang original, berpandukan Quran dan Sunnah. Itu namanya aqidatul wala. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa suka dengar ceramah-ceramah yang apabila menyebut tentang sesuatu, dibawa sekali ayat Qurannya, dibawa sekali hadis-hadisnya, dan dijelaskan kedudukan hadis tersebut. Sahih, hasan. Kita suka, itu maknanya kita ada wala. Lawan wala maknanya benci. Benci terhadap perkara-perkara yang Allah benci. Kita benci orang yang berzina. Kita benci pada orang yang mendedahkan aurat. Kita benci kepada anak-anak yang durhaka kepada ibu bapa. Kita benci perasuah. Kita benci peminum arak atau kaki botol. Benci kepada penzina. Benci kepada judi. Benci kepada riba. Itu namanya barak. Sebab salah satu makna barak, berlepas diri. Tak mau. Itu sebabnya Nabi Ibrahim berkata kepada ayahnya, sebab ayahnya kafir, bukan sekedar kafir, malah pembuat patung untuk menjadi sembahan bangsanya atau sukunya. Kata Ibrahim, ana bari mimma tusyrik. Aku berlepas diri daripada syirik yang ayah buat. Itu namanya bari. Kita benci. Kita jauhkan diri. Sebagaimana ayat tadi menyebut. Wa innani bari'um mimma tusyrikun. Dan aku bari. Aku barak terhadap apa yang kamu sekutukan dengan Allah. Itu sebabnya, kalau ada pendakwah-pendakwah yang cakap Islam suka-suka hati, tanpa membawa rujukan, tolong jauhi. Ini bukan menghasut. Untuk apa belajar kepada ustaz yang cakap suka-suka hati? Akal semata. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Rasulullah memberi jaminan. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat
selama-lamanya, iaitu Quran dan Sunnah. Jadi bila bercakap atau mengajak audiens atau jemaah, hanya lawak-lawak saja tanpa membawa ayat Quran atau hadis Nabi, sepatutnya kita jauhi. Itu bukan bermakna kita menolong agama Allah. Salah-salah kita dicap sebagai mencemari agama Allah. Anjur amalan-amalan khurafat, syirik, bid'ah. Na'udzubillah. Cakap bukan main pandai. Tapi bukan di situ letaknya. Udai tak begitu pandai membuat orang ketawa. Tak pandai melawak. Nampaknya macam serius. Memang agama Islam bukan agama lawak, kan? Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis daripada Sa'id Al-Khudri, "La tukthirid dhahik, fa inna kathratad dhahik tumitul qalb." Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa sabda Nabi? Jangan banyak ketawa. Sesungguhnya banyak ketawa dapat mematikan hati. Mematikan hati. Sesekali kita buat lawak, no problem. Sekedar senyum, bukan ketawa terbahak-bahak. Sebab setengah jemaah suka sangat kepada ustaz yang suka melawak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, apa yang kita patut benci dalam urusan agama? Pertama sekali syirik. Yang kedua bid'ah. Yang ketiga kabair, dosa-dosa besar, minum arak, berjudi, durhaka pada mak bapak, rasuah. Kita mesti bari'un, benci dengan itu semua. Itu sebabnya bila kita bawa bab ini dalam pemerintahan, kita mesti akur, mesti patuh kepada pemimpin. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk walau dia seorang pemimpin dalam perkara-perkara maksiat. Sebab maksiat kita mesti bari, mesti jauhi, mesti benci. Ketaatan kepada pemimpin, ulil amri, bersyarat. Beza halnya taat kepada Allah dan Rasul. Lihat ayat 59 dari surat An-Nisa. Ya ayyuhalladzina amanu. Hei orang-orang yang beriman. Allah panggil kita orang beriman. Lalu apa arahan Allah? Ati'ullah, hendaklah kamu taat, patuh kepada Allah. Yang kedua, wa ati'ur rasul, dan hendaklah kamu taat kepada Rasul. Yang ketiga, wa ulil amri minkum, dan pemimpin-pemimpin kamu. Ketika bercakap tentang ulil amri, Allah tidak letakkan ati'u di depannya.
Tapi ati'u di depan Allah. Ati'u Allah maknanya taat Allah mutlak. Jangan bangkang. Bangkang boleh boleh kafir. Atau dengan kata lain takabur terhadap Allah. Diulang sekali lagi, wa ati'ur rasul, taatlah kepada rasul. Perintah rasul jangan bangkang. Bila bangkang boleh murtad. Tetapi di depan ulil amri tidak ada ati'u. Itu sebabnya kata ulama tafsir, taat pada Allah dan Rasul mutlak. Tak ada tawar-menawar. Tapi ketaatan kepada ulil amri bersyarat. Selagi tidak bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul. Itu sebabnya kata ulama akidah, walaupun Allah dengan Rasul itu berbeza, tapi Allah dan Rasul sama dalam satu hak, yaitu hakut ta'ah, hak ketaatan. Itu sebabnya setelah di depan Allah ada ati'u Allah, diulang sekali lagi wa ati'ur rasul, tapi tidak ada ati'u di depan ulil amri. Nah, macam mana kita hendak melaksanakan aqidatul wala dan bara, Pak Ustaz, terhadap pemimpin? Apakah pemimpin rumah tangga, apakah pemimpin daerah, atau pemimpin negara? Yes. Ulil amri ini ada dua. Ulil amri dengan makna umara. Umara maknanya pemimpin kenegaraan. Ulama pemimpin keagamaan. Umara PM, Menteri Luar Negeri, Menteri Pendidikan, Menteri Pelancongan, itu umara. Menteri Agama itu ulama. Hakim Mahkamah Syariah, Tuan Qadhi, Tuan Mufti, Ustaz-ustaz, para pendakwah itu ulama. Ketaatan kepada umara dan ulama bersyarat selagi tidak bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah. Oleh sebab itu, Pak Ustaz, bagaimana sikap kita terhadap pemimpin? Jawabannya senang saja. Bila pemimpin itu ajak kepada mentaati Allah, wajib patuh kepada pemimpin tersebut. Atau mengajar kita, menyuruh kita dengan sesuatu yang tidak dilarang oleh Allah dan Rasul, wajib patuhi. Ada peraturan traffic light, ada peraturan double line, ada peraturan speed di highway, jangan melebihi 110 km setiap jam. Itu semuanya peraturan-peraturan yang dibuat oleh ulil amri. Dan itu tidak bercanggah. Rakyat mesti patuhi. Sebab sudah diperkirakan, bila dilanggar berbahaya, boleh membawa kematian. Wajib patuhi. Tapi andai kata pemimpin-pemimpin menyuruh supaya kita buat maksiat, tak boleh tutup aurat, bercanggah. Bekerja boleh bekerja, tapi tak boleh salat. Yang macam itu tu tak boleh dipatuhi. Sama ada dia ulama atau umara. Sebab itu bercanggah. Nah, ringkasnya,
terhadap pemimpin, dari satu sisi kita disuruh patuh, itu namanya wala. Dari sisi yang lain kita mesti benci dan jauhi, yang dipanggil dengan bara. Itu sebabnya kita harapkan para pemimpin punya sikap macam sikap Abu Bakar As-Siddiq. Apa kata beliau ketika diangkat menjadi rasul, menjadi khalifah pertama? Wahai para sahabatku sekalian, aku bukanlah orang yang terbaik di kalangan kamu. Kan? Ada lagi yang lebih baik. Tapi aku terima kedudukan sebagai khalifah, ketua negara yang tertinggi. Karena sudah menjadi kepercayaan semua. Itu sebabnya sekiranya aku menjalani pemerintahan ini selari dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul, sokong aku, ikuti aku, itu namanya wala. Tapi bila aku suruh kamu buat perkara-perkara yang dibenci oleh Allah dan Rasul, tegur aku, larang aku, beri aku kritikan yang membina, jangan diam. Kita harap pemimpin semuanya faham hakikat ini. Sebabnya kepimpinan ini dalam Islam adalah amanah yang kelak Anda akan ditanya oleh Allah di akhirat. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Bagi bapa-bapa dan ibu-ibu yang punya saudara mara, ayah ke, ibu ke, anak ke, uncle, auntie yang jadi orang penting dalam pemerintah, tolong kirim YouTube ini supaya mereka juga faham. Oh, rupanya tidak senang jadi menteri. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, menteri dipanggil dengan wazir. Apa makna wazir? Diambil dari kata wazrak. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Bukankah kami telah lapangkan dadamu, hai Muhammad? Dan kami telah ringankan bebanmu yang berat itu. Wizrak itu beban yang berat. Dari perkataan wizr inilah maka timbulnya istilah wazir atau menteri. Sebab tugas menteri memang berat. Boleh terima, tak mengapa. Tapi awak ada tanggungjawab yang berat. Nanti akan ditanya oleh Allah Azza wa Jalla di akhirat. Oleh sebab itu tentang akidah wala dan bara. Ustaz sebut adanya akidah bara ini sebab ada kaitan dengan al-bari. Jauhkan perkara-perkara yang tak senonoh. Nah, sekarang sisa waktu lebih kurang 7 minit. Ustaz akan manfaatkan untuk menyatakan kesan iman kepada nama Allah Al-Bari. Natijah dari keyakinan insan terhadap nama Allah Al-Bari akan memberi kesan positif. Pertama, kita akan jadi insan yang patuh dan taat kepada Allah. Suruhan-suruhan Allah kita akan buat. Larangan-larangan Allah akan kita jauhi. Kita akan senantiasa jadi orang yang tunduk patuh selagi hayat di kandung badan. Sebab Allah berfirman pada ayat 35 surat Al-Ahzab, "Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim."
tidak berhak, tidak patut orang beriman laki-laki dan orang beriman wanita tak patut apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu hukum, lalu dia ingin mencari hukum yang lain. No. No way. Tapi hanya mengaku saja mukmin, mukminat, muslim, muslimat hanya pada nama, tapi kelakuan na'udzubillah, suruhan Allah tidak dibuat, larangan Allah dilanggar. Coba dengar apa kata Allah pada penghujung ayat. Wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Siapa yang tidak taat pada Allah dan Rasul, maka terjerumuslah dia ke dalam kesesatan yang nyata. Sesat. Satu, kesan iman kepada nama Allah Al-Bari membuat kita jadi orang yang taat. Yang kedua, dia akan menjauhi dari segala jenis larangan-larangan Allah. Sebab Al-Bari tadi membawa makna menjauhkan diri. Rasuah tak mau. Walaupun orang kasih, under table, tak. Diajak berjudi, diajak minum arak, diajak supaya punya wanita simpanan. No, no, no. Itu kesan daripada nama Allah Al-Bari. Sebab semua itu dibenci oleh Allah. Dia akan menjauhkan diri. Nah, yang terakhir, yang ketiga. Dia akan senantiasa menjauhkan diri daripada kehendak syahwat dan kehendak syubhat. Kita pernah jelas, fitnah ada dua jenis. Pertama sekali namanya fitnah syahwat. Karena terlalu ikut hawa nafsu. Itu penyebabnya. Orang yang ditimpa oleh fitnah syahwat. Karena terlalu ikut hawa nafsu. Dan cara merawatnya adalah sabar. Sabar maknanya menahan. Tak mau, tak mau, tak mau. Itu fitnah syahwat. Fitnah yang kedua, fitnah syubhat. Syubhat maknanya samar-samar. Penyebab seseorang menjadi samar-samar ragu-ragu adalah karena kedangkalan ilmu. Qillatul ilmi. Karena sedikit ilmu, cetek ilmu. Dan cara merawat orang yang dilanda oleh fitnah syubhat adalah yakin. Yakin barulah muncul bila ada ilmu, bila ada dalil, bila ada hujjah, bila ada bukti. Itu sebabnya dalam penyampaian agama, setiap poin yang kita cakap mesti ada dalilnya, buktinya. Barulah kita yakin. Dan dengan keyakinan, kita tidak akan samar-samar dalam urusan agama. Banyak tak dalam masyarakat seseorang tidak buat ini ragu, tidak buat ini ragu, tidak buat ini ragu. Rupanya puncanya karena cetek ilmu. Ilmu yang paling bermanfaat untuk menghindarkan penyakit atau fitnah syubhat adalah ilmu Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan tengah hari ini akan menjadi ingatan kita selalu. Apalagi hari ini hari terakhir. 2 minggu kita cuti. Doakan Ustaz mudah-mudahan sehat selalu, panjang umur, supaya terus dapat membimbing bagi mereka yang suka mendapat bimbingan, agar kita sama-sama bahagia dunia, bahagia di alam barzakh, dan bahagia di alam akhirat. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin.
wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, tengah hari ini kami telah belajar nama-Mu Al-Bari. Setelah kami belajar pagi tadi kuliah duha, nama-Mu Al-Musa'ir. Kami berdoa dan kami mengharap, ya Allah, kiranya dengan semakin banyak kami mengetahui nama-Mu dan sifat-Mu, sehingga kami faham. Mudah-mudahan kepahaman kami terhadap nama-nama-Mu memberi kesan positif kepada diri kami untuk menjadi insan yang lebih baik daripada sebelumnya. Berilah kami juga kekuatan, ya Allah, untuk menyebarkan dakwah ini kepada kaum kerabat kami, kepada kaum-kaum keluarga kami, lebih-lebih lagi anak-anak kami, ibu bapa, saudara mara kami dan kaum kerabat, supaya kami bukan saja bersama ketika di dunia, tapi juga akan bersama di dalam syurga di akhirat nanti. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Para jamaah jangan lupa nanti malam insya-Allah jam 9 kita ada kelas lagi dengan topik 6 punca penyelewengan agama. Kita jumpa nanti malam insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.